Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Horas madihita saluhut na amang inang. Andorang sotapuka parminggota di manogoton, tapasada rohata martangyang mahita. Amin. Tapuji debata sian buku ende tolu pulu walu ayat sada sahadro ayat tolu.
marhite-hite guarni debata, ama dohot guarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumompalangi tohot tanoon. Amin. Paboa hamu matu borusion, idama nungaro hatuaon mi, idama ihutu ibana do upasilehononna, jala pamalosonna di jolona. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, na tumumpalangit dohot tano, inorhon ni asi ni roham do umbahen saat hami tu taon huria na imbaruon. Lehon matu huriam tondim na badiai, dohot hamaloon sian ho. Asalam rarat jala ganda harajaonmu di tonga-tonga ni hamion. Sailehon mahiras ni rohatu na posom maka tahon hatam. Asalam denggan huria marhite siani. Pargogoi mahami mangoloi ho di bagasan haporseaon na toktong. Asa manahan hami saat roh di ujungna, marhite-hite anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi honma patik ni debata sian Yohanes 8 ayat 12. Dungi diulahi Yesus muse majamitai nasida ni nama. Au do panondang ni portibion, naso tupa mardalan dina holom na mangikuton au. Di ibana do tahe panondang hangoluan. Ima sahatna, atong rap mangido, atong rap mahita mangido gogo, sian Tuhan debata mangulahon na hombar tu patikmi. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tuhan
Tatat potima dosata diadopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, parasi roha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolon ni habang sa habadion mi, manopoti jala mangunggak kondosa nami. Mansai jot-jot warsai hami, ho marite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahe nami naroai. Dang uhaolongi hami ho sia nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado rimasmu jala uhumanmu, hami tu hamatean sa leleng ni leleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asin ni roham nagodangi, mangido sia nasa rohanami, asesa ani dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak aholongan ni roham. Si pangolu hami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, sai asim maroham di hami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesa ani dosata. Humokop hita gabe dosa do ibana naso tumanda dosa dibahen debata. Asa gabe hati gora ni debata hita marhite-hite ibana. Asa ngapon mani debata na digijang. Amin. Tajahama epistel Minggu Sadarion
nani enet sian Roma bindu 10 tolu ayat 10 sadaro di ayat 10 opat tajahama margati soring mahita parangehononon do hatiuran ima rikoti hamu ala diboto hamu tikina ai naung doapot do ombasna laho ehe sian namodom ai nunga jumonok halwota nuaing sian uju gabe porsia hita nasalpune ma borgin najonok nama Aryan atong tatanggali ma akaulaon haholomon tasolukom ma akasijata hatiuron badiama hita marpangalaho songon na patut Aryan unang masal puhu parmanganon dohot parminumon unang marhahororongan dohot marga dombus unang marbada dohot mangibaru rap mahita alai solopon hamu ma Tuhan Yesus Kristus jala unang masarihon hamu daging muna lau manunggului hisap-hisapna ima sahatna martua doakan natu mangihon hatani debata jala naum pepsa amin. Taha tidakon maha porsiautai songo nahina tidakon nidongan ta saha porsiaon di sandok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan natu mompalangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di perbedia andorang soha bubuhon ido tuhata natu mau na bernit di panghukuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang natu watu banua toru dung tanom namula mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lau hundu tu siamu ni debata Jahoba aman ai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tutanoon mangukumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi porbadia jala adong sadahuria na badia huria hato pani halak Kristen akan nabadia doho dihasesaan ni dosa doho dihatai na madong mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate doho dihangoluan na sora sudah amin.
Horasa mengenang titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 30 November 2025. Padidion Nabadia Minggu 7 November 2025 ibadah pukul 10 WIB Patu paun ni Huriata do Padidion Nabadia tudak danak ruas nanaing maboan dak danak majalo Padidion Nabadia asa Roma mendaftar huhut marguru di hari Jumat 5 Desember 2025 pukul 10 WIB di gereja Jala di Boanma surat pengantar sian situa wik kartu keluarga Huria dohot fotokopi akte kelahiran dak danak. Pesan Tona Eporus HKBP Tona Eporus HKBP taringot tu bencana di Sumatera di Jaha Sipul Majahatiting. Pengumpulan bantuan untuk bencana alam. Obartu bencana alam Namasa di Sumatera Utara. Minggu 7 Desember 2025 di Sude Permingguan Tapatu Pama Papunguhon bantuan dana sosial laho mangurupi dongata nahona dampak bencanai. Tabuan ma ditangyang ta jala taurupi manasida marhite pasu-pasu nasian tuhata asaboi mangurupi jala meringankan beban nasida. Rapat koordinasi dohot sermon parhalado. Obartu peremnatal parhalado Selasa 2 Desember 2025 alani rapot koordinasi di Patupa hari Senin sada Desember 2025 pukul 10 WIB jala sermon parhalado di Patupa hari Senin 12 Desember 2025 pukul 18.30 WIB di ruang Timoteus. Jadwal perayaan Natal 2025 dan Tahun Baru 2026 HKBP Rawamangun. Jadwal perayaan Natal dohot Tahun Baru Boima di Jaha di Harotas Titing. Ibadah dan Natal sekolah minggu. Ibadah dohot Natal sekolah minggu jadwal dohot kegiatan Boima di Bereng di Harotas Titing. Kalender HKBP Rawamangun. Panitia Natal dohot Tahun Baru HKBP Rawamangun Patupa kalender tahun 2026 HKBP Rawamangun hargana Rp100.000 per eksemplar. Gadisot tama kalender tahun turuas ni Huriata mulai minggu nasalpu 23 November 2025 di Istan. Napina tupa panitia di Joloni Lukas. Pemesanan kalender boido di pesan sian situa wik nabe. Hasil ni penjualan kalender Oma laho mangurupi biaya Natal 2025 dohot Tahun Baru 2026. Sudema ruas ni Huriata manuhor kalender tahun. Natal Parhalado. Selasa 2 Desember 2025 pukul 18 WIB Natal Parhalado dohot parkepen maringanan di gereja. Sude parhalado dohot parhalado pensiun rap dohot keluarga asaro tu pesta Natali. Natal diakoni HKBP Rawamangun. Natal diakoni ina amanama balu dohot anak nasopot Somarama Sopot Somarina HKBP Rawamangun di Patupa hari Rabu 3 Desember 2025 pukul 10 WIB. Geledi bersih marsogot sada Desember 2025 pukul 10 tolu di gereja. Pelian tahun 2025.
Hobartu pelaksanaan program dohot anggaran tahun 2025, pelian tahun do gabe sumber pemasukan ni gerejata. Alani disosoi matu sude ruas ni huriata, ala nunga masuk hita tu minggu parpudi bulan November 2025, asa di pasahat ma pelian tahun na. Pelian tahun boy dipasahat langsung tu bendahara, staf keuangan di kantor sekretaris HKBP Rawamangun, manang ditransfer tu rekening huria, jala boy do dipasahat melalui situa wikna. Rekapitulasi pelian tahun 2025, boy mah dijaha di harotas titing. Program dohot anggaran HKBP Rawamangun, boy merdalan dohot dengan ala partisipasi dohot dukungan sian sude ruas ni huriata. Ruas nataba, minggu sadarion tajalo do gabe ruas nataba ima keluarga Frans Gruber Dongaran, boy Nora boru sirait, rap dohot sahalak yanakon nasida, Rosian HKBP Aiktorop Resok Cikampek Labuhan Batu, alamat Jalan Biduri Bulan nomor 8 RT Saplonom RW 4 Pisangan Timur Jakarta Timur, Wik Pisangan Gading Raya. Tuhattama nama masu-masu nasida gabe keluarga nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di jolo ni tuhatta. Titing na naing marbagas, titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagasan majonggi Kristian Situmorang ruas ni HKBP Resort Harapan Jaya. Anak ni amata Kamoren Situmorang, tubuh ni inata Ibu Kori Hamida Boru Manalu, dohot Oroana Tatiana Amanda Pinta Boru Sianipar, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Pulau Mas Kampung Baru, boru ni amata John Burman Siarimpar, tubuh ni inata neti boru siahaan. Pamasu-masuan hari Sabtu 10 Desember 2025 di gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhattama nama masu-masu nasida gabe parsarepeon nadinggan di tonga-tongata tarlu mobi di jolo ni tuhatta. Ruas Parguru, minggu hari ini 30 November 2025 di Jalo Huriata do gabe ruas Parguru, Ida Yuli Isabella Boru Napitupulu Jala Marguru Manasida Manopoti Dosa Adorang Sodi Jalo gabe ruas Nagok. Ruas Namoding nah di hari Kamis 27 November 2025 nungga nyubolo bonding sahalak ina Renata Boru Simajunta umur 75 tahun, tinading niamata Tiopan Hutapea Nahinan, alamat Jalan Layur nomor 130 Sada, RT Sia RW 11, Kelurahan Jati, Jakarta Timur, Wik Rawamangun 4. Tu udean hari Sabtu 20 Sia November 2025 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Tuhattama mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga na ditinggalhon. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas titing. Naung pinarade ni huriata di pasu-pasu de batama aka barita masa di dohot ulaun aka sipatu pauta bain sangap di goarna. Songonima titing di huriata minggu sadarion. Hosiana di anak ni Raja Daud, Artego Jala Parmana, Masurah Mahoboru Sion, Raja Brahmana Putra. Amin, Haleluya, puji
Hosiana di anak ni Raja Daud, narolah membuang damai, nalambung naseret rohai, Hosiana meninggikan. Amin, haleluya, puji sembah Raja Nasion surgawi. Amin, haleluya, puji sembah Raja Nasion surgawi. Puji Maha Raja si Perbona. Amin, haleluya, puji sembah Raja ni Adameoni. Amin, haleluya, puji sembah Raja ni Adameoni. Hosiana di anak ni Raja Daud, Martingun jala permohonan, Masurat mahuboru Sion, Rajandro manopoton. Amin, haleluya, puji sembah Raja Nasion surgawi. Amin, haleluya, puji sembah Raja Nasion surgawi. Puji Maha Raja si Perbona. Amin, haleluya, puji sembah Raja ni Adameoni. Amin, haleluya, puji sembah Raja ni Adameoni. Dameni debatana sumurung sia saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Jehovah jamita di minggu sadarion minggu Advent na perjolo dohot topik merdalan di hati uruni Jehovah tersurat di buku ni panurirang Yesaya bidu 2 ayat 1 ayat 5. Yesaya 2 ayat 1 ayat 5 hujahama dihita saluhutna tapai hutihut ma di bagasan rohata. Odo hata nani ida ni Yesaya anak ni siamos taringo tujuda dohot Jerusalem. Masa dosogot di ujung ni akka ari hot di sidi paujak dolok ni bagas ni Jehovah di pusu ni akka dolok jala humisat sian akka robean jadi marongoma matusi sude akka perbegu jala torop akka bangso madapot totusi akka namadok beta hita tanakohi madolok ni Jehovah tu bagas ni debatani si Jakob asa diajar hotu hita akadalanna jala mardalani hita diaka lapangna ai marharoroa sia sio dosogot patehi jala sia Jerusalem hatani Jehovah
jadi manguhum ma ibana di tonga-tongan ya kaparbegu, jala torwana torop akka bangso. Jadi patopahon non nasida ma podang nasida bahek gigi, jala hujur nasida bahen akka sasabi. Dang besi tahun ni bangso dopak bangso podangi, jala dang be guru honon nasida permusuon. Betahamu ale pinop parni si Jakob, mardalani mahita di hatironi Jahoba. Ido sahatna. Selamat hari Minggu madihita amanginang doa kadongan. Selamat Advent na parjolo. Nunga masuk kita tu Minggu Advent na parjolo, ngamar warna violet di jolo doho lilita pe marwarna violet. Dapat dahon nunga mangarade behita di Minggu Advent na marlapatan persiapan pangaradion manomu-nomu. Alai pangaradion buhado nuai para pangaradiota molo takuboto molo di Jakartaon. Ale molo di huta na jolo ningot iki di huta dana kiba. Mulai Minggu Advent pertama isom mga mulai repot omakku. Mulai may payas jabu. Aka ruangan nasohyai dipel isapu monias dipel. Molo sanga macak jabu icak jabu. Mulai mesti memasang pohon Natal do gaba-gaba. Ibu masih gudang karena selama 1 tahun penuh pohon Natal dan hiasan Natal itu terbengkalai di gudang yang tidak terpakai. Ipayas masih norbuk dibersihkan dari debu lalu dipasang. Jalan nunga belajar omakku, nunga itu horek katopung neng mabay ko bang loyang. Ay mabasa diri do kan? Mabay ko bang loyang. Tiki Natal lu sudah persiapan tiki masa-masa Advent doi. Hami pihak yanak kona nunga dituhori baju baru, sepatu baru, laho, pajojorhon. Asing do baju Natal di sekolah minggu, asing baju Natal di STM, asing baju Natal di sekolah. Ujungna jok ma omakku marsak tiki Advent, gudang pengeluaran. Pangaradion tiki Minggu Adveni dang maksimal be nunga mardongan ungut-ungut. Hami ma akayanak ko nagabe sasaran. Salah sudi. Hape dang nasalah hami. Polan alani rojok ni pikiran na do lau paradehon aka persiapan Natal di minggu-minggu Advent doi amang inang. Sotung do ditagam Tuhani hita mangarade lahu paradeho diri rohado pikirata alai gabe arsa ni rohado naro molo tiki jupang Advent dohot Natal. Sotung ati amang inang dah ikut di bagasan las ni rohado hita. Ang muse na boruku ihuta iboto ni bapa molo marnatalon sehol panitia do toruson sehol soama amang buruki setiap Natal ay buah molo dihutakan Natal penduduk mulai hari Senin satu hari Minggu perayaan jala di bagasana seminggu wala salimar sasak do tu salon na burukon. Sian hari Senin satu hari Minggu ido sasak na terus. Jiro ko na buri manuk ka dumudum na burumon selama seminggu. Also wajo mengburui alani sasahun. Buah baenon alana molo semar sasak tiap hari Natal hari Senin sugu nemu semar sasak lautu salon balumayad do biayana. Memang dengan do pikiran na buruk ya sahemat inarwana salimar sasa malay ba manuka ma mudum na buruki na burukan dung di dampola mailaw madohi
alai ima rohana asa ulinian ibana di Natali, asa denggan tampil ibana dinalau manomu-nomu haroroni Kristus dohok mamestahon haroroni Kristus. Alai nuai bohama pangaradiota hobar tuturpuk jamita di bagasan minggu sadaron minggu Advent perjulun. Alai so nasing pamereng mutua winang. Ang nasala na hudok. Molong nasala dokon, unang asing-asing pamerengmu. Ninna sahala amama tuinatay. Makan, iripuhamu muru kan, au botoy. Cerita do cerita. Nah saya asing-asing sabi-sabi do si malolong ni inangi tua mangi HP baru masuk amat teh tujabu. Ore bereng natai. So asing-asing pamerengmu kasomal dia kama kan. Odo pe masuk ibatu son asing-asing pamereng. Jalatiki minggu Advent deui. Idokon amat teh son itu natai. Romai natai nin nama putih. Ido do bapa ucok. Molo hupayuti-hut pardalanan ni nguluta di bagasa sataunon. Hupayuti-hut parangem nunga gudang muba pangalahom. Dang na ujui beho. Dang na najului beho. Nuaing ngajut-jutak ko di luar. Jujutak ko hudul di kode tua di lapo tuak. Dakya behodoho tu pertanyaan. Kaluar hosian korama nang petetapo anggota koramil inna. Dakubo torupani ahana masa di ngulum akada dana pe sipatadang dia turehokkobe. Jolma muba tu lam denggado alai humuba lam buruk. Alanido di bagasatanyaku huguari do guarmu jujut jala asing do memang pamerekku tuho nuaing ninna inatai. Tarjol mama bapak ni sucohi. Ternyata amanginang jok do hita di padalanan ngoluta tanpa tasadari nunga mubabe hadiriota. Dang taboto. Alai di bereng jolma do, di panoknotu, di amati jolma do, nunga asing parangeta sian natinadana najolo. Alanido ikon adong na paingoton, molotung hurang pangalahokku, hurang pangalakaku, hurang pakatayoku, jolma na marholong ni roha tuau, ikon paingoton diriku. Ido songon ido hira-hira namasa di trupuhon tiki manurirangi panurirang Jesaya tu hala Israel hasoloman halomuan ni rohani Jehovah di tongos si Jesaya di tongos debatama si Jesaya lao paingoton bangso Israel dia ka pangalaho nasida dia ka perdalanan ni ngulu nasida naumuba sian na jolo ruar nasida sian tanu Mesir sahak tu tanu Kanaan dung di perdalanan di perhorsihani selama 40 tahun didongani debata do nasida dilehod debata akan narikot dilehod do manna dilehod do aek sinumonna didongani do nasida marhite-hite tiang api diborngin nai marhite-hite tiang obun di arian nai asa linggoman nasida jala solhot do hala Israel tu Jehovah alai lam leleng lam tabo ngulu nasida lam mahap nasida dia kangolu siapari alai lam ngali yang goroha partodion nasida nian rodo nasida marsobat tu bagas joro mamuji debata rodo nasida pasahaton peleanna rodo nasida pasahaton akka pelea situtungon lao do nasida pataruhon akka perpuluhan tumalim
Alai uju di bagas joro nasida nunga martahi tahi najat nunga mamikiri akan aroa ahado ulah honok non sidung siap bagas joro on ise do pauto toku mulak sian garejaon sian bagas joron ido ditahi nasida alani didok debata magigi do Jakoba mida aka perpunguan ni hala Israel karena perkumpulan persekutuan hidup orang Israel penuh dengan kemunafikan. Karena itu Tuhan mengingatkan Israel lewat hambanya Yesaya supaya mereka mengubah cara hidup mereka. Jangan lagi hidup di dalam cara-cara yang lama yang Tuhan benci. Maka pada saat itulah Tuhan melalui Yesaya memberikan pengharapan kepada Israel di tengah-tengah kehidupan yang tidak menentu, yang kacau balau ini. Odo panomunomuon. Ingat ma naroma arina, naroma tikina ninna si Yesaya tuhalak Israel. Akan tiba saatnya, akan tiba waktunya bahwa hidup yang morat-marit, hidup yang sudah porak-poranda ini, yang kacau balau ini akan dipulihkan oleh Tuhan. Ido Advent amanginan, pangradion. Advent berarti juga sekaligus merupakan penantian akan sebuah harapan yang lebih baik. Karena saat ini keadaan sedang kacau balau. Lalu berita Advent datang. Berita Advent tentang bahwa akan ada kabar baik. Kabar yang engkau nanti-nantikan selama ini, yang akan mengangkat engkau, melepaskan engkau dari penderitaan, dari pergumulan, dari kekacauan. Amangin ang hubayak kumanuay, sahat mabaritaon tuak kadongata na di Tapanuli. Tapanuli Tengah, di Sumatera Barat, di Aceh, di Medan, Langkat, Binjai, nahona banjir dohot, longsor. Di tengah-tengah keterpurukan mereka, di tengah-tengah kekacauan yang ada di dalam kehidupan mereka, lalu Tuhan memberitahukan akan tiba saatnya. Naroma akadongamu saha persyaon mangurupiho. Nunga dititikon di HKBP Rawamangun hari Minggu papungudana manasida pos roham. Kira-kira bohama perasaan nasida. Di tengah-tengah kekacauan itu ada pengharapan, ada penantian akan sesuatu yang jauh lebih baik dari situasi yang sedang mereka hadapi saat ini. Tahun 2026 ditetapkan huriat tado tahun naro 5 tahun keluarga. Tahun keluarga na bertujuan hira-hira buti bahwa tahun itu diharapkan menjadi tahun perubahan di dalam satu keluarga yang mungkin saja selama ini dipenuhi dengan kemarahan, maka diubah menjadi kebahagiaan dan sukacita. Hati yang remuk hancur di tengah-tengah keluarga kembali dipulihkan menjadi penuh dengan cinta kasih. Situasi yang hambar di setiap rumah tangga berubah, diubahkan menjadi situasi yang penuh dengan kenyamanan. Pengkhianatan diubahkan menjadi kesetiaan. Penyangkalan diubah menjadi penerimaan. Rumah yang seharusnya istana bagi setiap orang yang mungkin selama ini sudah berubah menjadi neraka dipulihkan kembali, dan kita mampu berkata, rumahku adalah istanaku.
home sweet home. Karena rumah bukanlah soal bangunannya, bukan tergantung besar kecilnya rumah itu. Tetapi rumah itu dikatakan rumah tergantung kepada situasi, suasana yang ada di dalamnya, bukan bangunannya. Alanido molo di bahasa Inggris asing do jabui di ida luar, asing do padohanna molo luar di dok mai house. That building, bangunanna. Alai molo masuk ibana di dok ma home. Maka suasana home itulah, rumah itu seharusnya tempat di mana cinta kasih antara suami kepada istri, istri kepada suami, orang tua kepada anak-anak mengalirkan damai sejahtera dan sukacita. Maka momen Advent ini pun menjadi momen di mana kita mempersiapkan segala sesuatu untuk menerima hal yang lebih baik. Di sadatiki adong di son namarguar manang dana ta yana kota namarguar si pardangola namanginang dang ado. Ucek memang sebelum merjamitan ucek di database tadang adong aleo ti berang tercatat di naraku. Dangau namarguar si pardangola kan? Wah, puji Tuhan. Di sadatiki dung gajian bapak ni si pardangolan lauma belaja tu onan omak ni si pardangolan tu pasar. Ibu di mana ma dompet non marisi hepeng karena terbuti do kam molomak ni si pardangolan no belaja oma dompet ne inna mabutikan lama bana tu pasar lama tu toko ni toke ipesan ibana masudia kasembako akan arikot ini toke minyak sabun gula garam segala macam beras kebutuhan lau sebulan nih udah toke sudah hitung berapa semua toke Roma tokeon ibu mak kalkulatoron manang nabamon saya dapat tinuhor pakai kalkulator do tokeon manghitung semua totalnya segini mak pardangolan inna tokeon oh iya inna mak is pardangolan mah bah tanpa disadari mago dompetna acopetan ibana di pasar inang boru ni raja molo hacopetak ko inang atarba marespon muna perjolo molo mak sepadang ulanon ago copet kurang ajar torido mas spontani boru ni raja maddohi copet kurang ajar manang di dia penang copeti kurang ajar do dang porruhita maddo orang ajarnya boto jolmai ketika itu terjadi sebagai seorang perempuan songo sahalak ina nama godang di bagasan haporsiaon ina nama godang di bagasan hatani debata ahado na perjolo tabain taulahon. Yang pertama adalah introspeksi diri. Suku dirim iko sukunon ni omak ni separdangola do sia toroknya kainaina di pasari buasa iko ni bana nah hacopetan jangan-jangan inang terlalu pelit kepada suami, inang terlalu pelit kepada anak-anak, inang terlalu pelit kepada tetangga, inang terlalu pelit ke gereja peliat tau pedangi garar hodope. Ujungna ipaingok Tuhani marhite-hite batu name meti. Maka ketika mama pardangolan introspeksi diri batu tu akan keluar ucapan syukur, mengucap syukur senantiasa, bersuka cita senantiasa. Ahamadohoron ni omak ni separdangolan toema holak kepeng nauti hido namago. Tori baik ko ni mana amataku dangong dope namanako amat dope. Dan aku pe sehat-sehat do.
Au musedo pe sertifikat ni jabu husipan. Adong do mobil, adong sepeda motor, adongon, toima, saya ikhlaskan. Alai muba mau Tuhan, tujuh luanon, ikon ubur juau, omak ni si pardangolanon, diari marsugut, sian ari sadarion. Maka bersyukurlah ketika Tuhan mengingatkan kita dengan kerikil kecil. Sempat dengan batu besar, dok batu nabal gadang sang matokon ngatur bertugas ale syatano doho jalan mula maho gabetano. Tetapi ketika kerikil kecil dibuat oleh Tuhan untuk mengubah saya bersyukur Tuhan, terima kasih Engkau kasih aku kesempatan untuk berubah. Saya kehilangan sedikit uang, tetapi saya masih memiliki banyak harta yang tidak terhitung. Ada suami yang mencintaiku, mengasihiku sampai aku mati. Ada anak-anakku yang meskipun kadang aku kesal, odope pakai bajuna, ngakotor muse, iko loja manuci, tetapi saya bersyukur Tuhan, Engkau berikan anak-anak yang luar biasa. Kosong ini dodangi inang sori pada, akaboruni raja, ido. Toima, una kola tu perempuan, asing pedita sition herna sentimen tu buru-buru. Nuaing tua mama mahita melangkah. Kan hari Sabtu nak ceritai nebela jeo mak ni si pardangolan. Hari Sabtu deh. Atau hari. Minggu pagi nasugut. Lari pagi mah, jalan pagi mah bapak nisi pardang ngai foto hamu teh. Apa dah kerbu ceritaon. Jalan pagi mah bapak nisi pardangola lau tuara velodrom dogarra. Nah, jono isan. Aku botol madok velodrom. Lau mah jalan pagi bapak nisi pardangolan. Santai bana. Dang daw siya ni adong dana marsiajar markatapel. How di katapel danahon. Polotok malata tulu ni bapak ni si pardangolan. Manang nabuame menyasar batu ni katapeli tu ulu ni bapak ni si pardangolan. Amang raja atarba merespon mudisi. Anak ni sudah kurang ajar, osok ko. Isi bapakmu. Sianu, apa kerja bapakmu? Polisi pak. Oh, yaudah hati-hati. Lain kali hati-hati ya. Katur mengamuk doh hita perjulu. Songon omak ni si pardangolan nakin. Nah kalau itu terjadi amanginang kepada kita sebagai seorang ama namar sahala, buat respon tadi sih. Introspeksi diri. Ido tutu Tuhan. Aisyah torop ni ulu di si bahasa mekonuluku nahona katapel. Dakola nuluku si amang inang toro ulu si merdalan. Alai bahasa mekonuluku ipili batu ni katapeli. Jangan-jangan amang terlalu keras kepala. Terlalu keras kepada istri. Terlalu keras kepada anak-anak. Terlalu keras kepada sintua. Apalagi itu padita. Maka Tuhan mengingatkan dengan kerikil kecil tadi, bapak pardangolan, engkau terlalu keras kepala. Alai huing udah kematuho, masih ada yang lebih keras dari kepalamu dah. Idogil hita sautik, marhite-hite batu nih, kata pilih. Maka ketika kita diingatkan dengan kerikil kecil tadi, ada ucapan idot tutu Tuhan. Nah budari memang pakar sudah mengkatai, tu omak ni si pardangolan ala buah inang ala copetan omak ni si pardangolan kan itu kan cerita nakin kasa ijabu cerita omak ni si pardangolan berarti nangi hutok kamu curhat di mana tuh bapak ni si pardangolan kan itu tuh terlalu keras HP sedia mai go artanami masalah Tuhan mulai tema manuguton di pengotoa jala saya sian olahraga pagion iku kato pamaridi marminggo jamonom ay marjamita padita sitio kan itu isa don wangi bana
Ido ngoluni halak na porsea. Ido nani hirim ni debata sian halak Israel. Asa adong hamu baun unang satu manebes satu kisok marungutungut satu kisok madele holan ala adong si paingo sia debata sautik di pardalanan ni ngoluta. Hira na marisuang masude akan nadenggan akan nauli nang tajalo sia Tuhani holan ala adong sautik hasusaan adong sautik parukilon di pardalanan ni nguluton marhite hite minggu advenon amang inang di paingot mahita asaboy tajakon akka pasu-pasun debatan nobalga tajakon haroroni Kristusi unang besona kita molo 2000 lebih 2000 tahun asalpu Yesusi seorang di barani pinahan di kandang domba tahun ini Natal tahun 2025 ini juga kita buat dia lahir di sana. Jangan ada tempat yang lebih layak buat kelahiran Kristus. Dia may amanginang rohatai. Hati kita ini menjadi palungan yang paling layak untuk kelahiran Kristus. Alanita paiyas ma rohat taon. Kita bersihkan. Unang adong betinggal aka pangalaho na buruhi. Tuhan neng sorang maho dirohakon. Alani hupaiyas ma roha doho pikiraku. Unang adong be aka pangalaho na buruk mian dirohakon dipikirakon asa sonako sorang di bagasan rohaku. Tadok masoni genuk marsada-sada hita. Disima adveni bermakna memiliki makna di bagasan nguluta jalata hilalama ingot tamu ma amanginang. Jami todo unang umat ispardangolani, unang bapak ispardangolani. Jami todo molo taulahoni kita rasakanlah bahwa Natal tahun ini, tahun depan dan setiap tahun akan sangat istimewa di dalam kehidupan kita. Amin. Martang yang mahita. Sobanami madiho ale Tuhan di bata Jehovah para siroha. Di lehok ko tuhami partikian na leheta le Tuhan boy hami marpungu di bagas joromon. Makalason nong bongot tami 2 tahun parhuriaw ne baru di minggu Advent na parjolon ale Tuhan. O matikina hami mangaradi siya saluhut roha pikiran nami ale Tuhan. Laho manomunomu harorom manomunomu hasosorangmu dohot manomunomu harorom padua halihon ale Tuhan alani patau mahami di bagasan pardalanan ning ulu nami asatama rohanamion ale Tuhan gabe inganan hasosorangmu ditiki wedeho kami aka edde Natal ditiki hudohoti hami aka acara-acara Natal ale Tuhan asa totong hami marlas ni roha dang mardongan ungut-ungut ale Tuhan dang mardongan arsak ni roha hami manom-nomu harorom ajar-ajari hami ale Tuhan moliate dihatami nang sahur di tonga-tonga ni parsoran nami ale Tuhan lohop pemai tu bagasa roha pikiran nami asa mangulu hatami di bagasa kami jalahami mangulu di bagasan hatami Jehovah debata para siroha di bagasan obason ale Tuhan bo kami ma di tanyang nami ima sakap ni huriam di hari 7 Desember na nengrong dinalahu patupahon padidion na badia tuaka pese-pese dana ni huriamon ale Tuhan ramoti maganup keluarga ramoti ganup pese-pese na disakapi neng buanon nasida buanon natoras tu padidion na badiai asa targoar na sida songon halak na persia naung pinaluam sian gonggoman ni si bolisi. Mulate nang rohana mele Tuhan di palumehko di pasu-pasuko sa dadak danak buru di tengah-tengah ni keluarga ni amanami AKBP Dr. Jufandi situ orang inang Dr. Naomi Evelyn Boru Sitorus pasu-pasu ma danak boru nang pinalumehumi pasu-pasu naturasna asaboy mengajari jalan mengalehon akan narikot di pertumbuhan ni pese-pese naung di leoko di tengah-tengah ni keluarga nasida. Bok kami nang ditanging nami keluarga ni amang Franz Rubek dongoran inang Benora Boru Sirait
nonggabe ruas ni huria HKBP Rawamangun di minggu sadarion ale Tuhan. Nang sakap na uli sakap na dengan dua keluarga situ morang dok sianipar nanaing pangulihon anak na sida Jogi Christian situ morang dohot pamulihon boru na sida Tatiana Amanda Pinta boru sianipar di hari 10 Desember 2025 on ale Tuhan. Pasu-pasu masakap na uli sakap na denggani jalalehon aka dongan na boy mangurupi na sida asa tulus sude aka uloni di bagasan lasni roha. Jala paso-paso menon keluarga na ojahia le Tuhan asa masuk bilangan ni keluarga na Porsea di Portibion na tau gabe sitiruon di perdalanan ni ngulu nasida. Suang soni nang dongan nami Ida Yuli Isabella Boruna 70 nagabe ruas parguru di Kuriamon ale Tuhan mulai minggu sadarion. Diaka ulaun lasni roha sakap naulia le Tuhan. Sahak dotong aka habut ni roha di tongah-tongah ni keluarga ni ruas ni huriam di parmoding ni inanami inang Renata Buru Simajutak. Alanya de Tuhan homa nama dongani sude keluarga homa nama ngapuli jala manugu-nugu nasida sa tumibu nasida tarapul ale Tuhan. Jala sikatnya ka ililu nasida pasahatomu ma aka lasni roha dohot ragam ni aka pasu-pasu. Diaka natuto nami dongan nami ruas ni huriam namar sahi tali Tuhan natongon dirawat di rumah sakit ama nami amang AC Batubara nang madalani operasi jalanunga dijabu di proses pemulihan ale Tuhan inang Sitorus Boruna 70 dirawat di rumah sakit Primaya Cikini. Grace Boru Simamora na dirawat di rumah sakit Persahabatan. Parulian Rumah Horbo dirawat di rumah sakit Cipto Mangunkusumo. Dohot aka dongan nami natuto nami ruas ni huriam na dirawat di Jabu dalam proses pemulihan. Tuhodo pasahaton nami le Tuhan asa homa naman dongani ho na pamalupon aka parsahiton sian pamatang nasida. Asiroham le Tuhan. Nang aka dongan nami na marulang tahun kelahiran di bagasa mingguon nang ulang tahun perkawinan ale Tuhan. Homa na mangalehon akalas ni roha, mangalehon aka gajang ni umur dohot ahi pason, mangalehon aka ragam ni pasu-pasu do las ni roha. Jala di tongah-tongah diganup keluarga le Tuhan, homa na pahoton pada nasida, asa totong manasida marsiha holongan ale Tuhan, asa ingo totong nasida ditiki majalo pasu-pasu parbogason, jala marjaji tuho dia dopan ni padita dohot ruas ni huriam ale Tuhan asa hot ma holong ni roha nasida sama nasida jala satia nasida madalani ngolu parumah tanggaon ale Tuhan. Di bagasa minggu sadarion na tersunggul do roha pikiran nami ale Tuhan taringot kami tua kasih taunon ni dongan nami nadong di Sumatera Utara Sumatera Barat do Aceh ale Tuhan. Di salah masa bencana alam banjir do tanah longsor pola torop akka dongan nami na marujung ngulu ala ni bencana jala godang na sodapot dope sahat rodi diobason ale Tuhan. Marsakap huriam HKBP Rawamangun diari minggu naneng ro papunguhon tupak dana sosial naneng pasahaton nami lau mengurupi nasida ale Tuhan. Ale jumolo kami mangido tu adopamu asiro ham dia kadongan nami ale Tuhan. Suru aka naburjuroha aka dongan nami aka yana komu naboy mangurupi ukap rohani pamareta ali Tuhan marnida nama saya jala molotung aka nama saya Tuhan siala ni dosa nami siala ni tangan nami pangulon nami nasa makaholongi lingkungan ali Tuhan marpamuati maroham lehon partiket Tuhami boy muba ali Tuhan asa huhalongi hami akan natinopam aka suasuanan aka dolok pele Tuhan unang eksploitasi hami lahum manggulut aka arta nadong dibagas bayan hamoraw nami sabing asa boy hupas wasayho kami le Tuhan di perdalanan ng ulo nami pauba mahami ali Tuhan sungguli rohani aka pejabat aka pamareta marnidan nama sai ali Tuhan jala urupi ma aka dongan nami na terdampak bencana alami asiroham ale Tuhan.
urasi hami sesaluh dosa pangalausan nami. Jalatangiu mateng yang nami nahu sopahu kami mengasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus. Tuhan si hokop kami. Amin. Mari dihita laus papung pelia paduahon. Tapasama pelata todopan di bata Jehovah martang yang mahita. Ale di bata amanami na di banua gijang hodo haroroani saluhut sileho-leho na denggan do nasa ulibasa na moliutus. Upasatami ma siya na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabiwap na husus di jolom paso-paso may jalaramuti asaw parasya kami pilihanon. Pati bulhon harajong mo di tonga-tongan huriam dokot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamhu tadahami gudang ni silew lehomi tuhami.
Asalam girgir hami madok moliate Tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan de bata amanami rodi saliling ni leleng na. Moliate marohanami Tuho ala diramotiho hami dibagasat tau perhuriaun nang salpui. Asini rohamdo na pasahato kami tu bagasat taun na baruon. Bida hami dibagasan na sa taun ni denggan ni basam. Buas doho mangalihon barita nauli tu hami. Asa mardame jala marhasonangan rohanami. Itabay hodo bilangan ni akan na porsea akan na burju mangului hatam. Dipargugui hodo akan na porsea doho na posom. Akan na mameritaon habal gomu di tonga-tonga ni huriam. Tung naso habilanga do sude denggan ni basam nasa tauni. Sia minggu tu minggu sia bulat tu bulan sahat rodi sadarion. Dibaheni hupuji hami maguarmu jalahu pasangap pami maho. Saya gonggomi jala paso-paso manang huriam. Tabay maganu pari torop ni akan na porsea na marholong ni roha diho. Saya pararak maharajamu di tanah bata do di sadok pulon. Saramoti huriam asa unang sau tahini perjahat na mga bati hararak ni harajaumu. Say unang luas huriami disusay, digawari manang dileay. Ramoti maak ka na pinilimu pay masaha tuang uluan. Say ramoti masudi na posom na mamaritaw barita nauli. Say jow maak ka si pilibegu doho parugamo nasing asa doho na sida pasangapon guarmu. Say ramoti jala parbadiay mahuriam, sahat rodi haroroni Tuhan nami Yesus Kristus. Amin aliaman namin na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malumani roham di banu tongon songon na di banua gijang, lehumatu hami sadaron hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unak kami tugyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim.
Puji sembah Raja Nasihan Surgawi. Puji Magorna Raja si Perbona. Amin haleluya. Puji sembah Raja ni Adameoni. Amin haleluya. Puji sembah Raja ni Adameoni. Hosiana di anak ni Raja Daud.